tenía que decir que en París se baila mejor que en Madrid. ¿De dónde? ¿Y el chotis clásico? ¿Este? ¡Miau! Que no puede ser, que no puede ser bailar el chotis sin dar vueltas al revés. Muy apretado, muy cimbreado, como se baila en el baile del Callao. Se ha alejado. Olé. Jo tenia un complexe horrorós. En els 15 anys, jo era alta com ara, pesava 50 quilos, portava un aparell de correcció a la boca, que era una cosa. I un dia... No sé, val que em fa riure. És que és veritat. I un dia pel carrer, un noi em va dir, mira si és lletja, que li han posat morrió. Tu t'imagines els 15 anys que en vez de dir-te un piloto... No, això ja és per anar directament a un psiquiatre, segons qui. Jo vaig arribar a casa plorant. I el meu pare, que com t'he dit era molt intel·ligent, primer jo, que t'has caigut, que t'has fet mal? No. I, perquè soc tan lletja. Els meus germans eren guapíssims. I el meu pare, que va pensar, aquesta dona tonta no ho és, aquesta dona. I em va dir, sí, no ets guapa, però tens una personalitat tan gran que si ets llesta que ho seràs, aquesta personalitat et portarà més amunt que les guapes. Perquè la bellesa amb els anys se'n va. La personalitat queda. Mari, tu has hecho circo. Sí. ¿Qué es un payaso? La cosa más grande y más bonita que hay. Mira, a esto me gusta que me lo hayas preguntado. La gente, despectivamente, muchas veces a nosotros, a los que nos dedicamos al humor, y tú lo sabes eso muy bien, nos dice, oh, sí, pero no hace más que el payaso. Señores, es muy difícil hacer el payaso. Y... el payaso tiene que ser una persona noble, una persona sincera, de alma pura. Porque para llegar a los niños hay que decir la verdad. Los niños tienen un radar, no sé por qué, pero captan la falsedad de la gente. Entonces, el payaso, si no es sincero, no llega. Cómpreme usted este ramito que no vale más que un real. Cómpreme usted este ramito, llévelo usted, señorito, pa' ponerlo en el ojal. Aquí tienen ustedes a mi persona. De guapa no presumo, ni de cholona. Mas si quisiera dejar de ser... Jo en l'espectacle, millor dit, dins la revista, he fet de tot. He cantat, he ballat, he recitat, he presentat, he fet vestuari, inclús he pintat talons, he fet passarel·les, he fet de tot. Bueno, de tot en el bon sentit de la paraula, eh? I recordo que moltes vegades, pues, quan parlàvem això, jo dic amb en Gassa, amb la Ladi, amb la dona d'en Gassa, i tot venia, ara què té falta? La tragèdia griega. El que sí sé és que quan sortia al carrer, indiscutiblement, la popularitat, sí, perquè com que no canvio gaire, jo vaig pel carrer, la gent em reconeix, i tots els mateixos, mira, és la vedet, és la vedet, és la vedet. Però sí, una vedet còmica o una vedet, el que vulgueu, però vedet. Soy la vedet que arriba de París. Oh, la, la, la. Oh, la, la, la. C'est magnifique. Regar de bien. Y a ver qué me decís. Oh, la, la, la. Oh, la, la, la. Se magnifico. Vamos. ¿Estás de rodillas? ¿Ese es el oído que tienes bien, Jaime? Este es. Déjame poner de doña Inés. Shh, espérate. No es verdad, ángel de amor, que en esa apartada orilla
¿Más qué? ¿Más qué? ¿Qué, qué va a ser? A más pura la luna brilla. ¿Y qué? I se respira molt millor. Sí, senyor. Es armonía que el viento. Es armonía que el viento. Es armonía que el viento. ¿Por qué te tiene que besar a cada momento? Déjalo, que haga lo que quiera. Déjalo al menos que me aproveche, hombre. Es armonía que el viento que recoge entre tus millares. No es verdad, palomita mía. Estás respirando amor. ¿Qué estás respirando, amor? Tú me has mirado bien. Una palomita. Un murciélago. Oh, me habéis dado beber un fieltro infernal sin duda que a rendiros os ayuda la virtud de la mujer. Tal vez poseéis, don Juan, un misterioso amuleto que a vos me atrae... La garrota, la garrota. ...en irresistible imán. Tal vez Satán puso en vos su vista fascinadora, su palabra seductora y el amor que negó a Dios. ¿Y qué de hacer hay de mí si no caer en vuestro... Quita esto, me molesta. Oh. Si no caer en vuestros brazos, si el corazón a pedazos me vais sacando de aquí. No, Juan, no. En poder mío resistirte en esta ya. Yo voy a ti como va, sorbida al mar. Este río, no es río, ¿cómo se llama el río? Tu presencia me enajena, tu mirada me fascina y tu aliento... ¡Ay, ladrón! Tu aliento me envenena. ¡No, don Juan, no! Yo te imploro de tu hidalga compasión o arráncame el corazón. ¡Ámame! ¡Porque soy tuya!